Келегисаларга саха сирен орто профессиональный юрек скаларгар Германияга кеңнек таргаммы дуальный юрек тэн нематын күйске киллерен эреллер. Окуддугу туханна хидага ухуйлар устудионнар юрек практикатын инникитин улели киректе ахтерителлергар ахаллар онон устудионнар туханна хидене толору бахылылыргар манны күйрек немата төхү күйс болар. Салгы Иван Яковлев белемнеет материалын көрін. Техник, механик и детигер Хуйла Солджер Федор Толстяков теория вирапит билетин и кут метранс терлитага келанчинетер кинемастына моторун ыган эрмюнен суен сотон саңаттан таңар. Билеген бұл головка тух клапандарын қай устад жауд. Растан тұру ямарын тұтыры или мотор көмейбіт. Урку жылларга юрек чахагар теориял бак боллагана саңа юрек стандарты кириягыттен практика чаха агуан бірхэнгі дерел бәтем. Онын устудион юреган бітерді дәлі лирге хамсырга толыру белемнақ болар. Холопыра Жокускайдағы индустриальный педагогический колледж практикана ахар қазда терілтені кітті сөбілен түхерсен турар. Холопыра манда практикаларна оғыларын холопыра билейлері улахан болар. Транспорт кайдалан, бо масыналар, гонсталар бо. Уропола юректорын бітерен кайлаханда практикана оқ тілі. Деревня депутилла. Ну, мы не производство не было. Тох партовар машины, алла, моторы, алла, коробка, алла. И дер кадр дарим бинадолар баханнавайла. Күн бүгін тұстақ колледж маннық үйрақ нематынан устуджон сәтті он бірғынан қабан үйрәтер итеніне сылақсын бүкірдіруіні тұп сарар. Мансерге туханнақ неманы үйрәтер иделергер толыру келлерен ер. Білген ете ханға компетенциялар кейрі тұралылар, ханға қайысқалары бей тұралылар. Оборудованиялар бит, саңылы оборудованиялар технология келе тұрар. Олеген материально-техническая база бит, хайдын ана. Маныха колледж бар кығылғылар ақсыбаққа студион үйреған бітердеғана өлелеғ боларғар маңнайгы курстан кығылылар. Сақасырын кейін әттігер түхеді олған сударысты баннай, промышленнай тәрілтелер соқтары неген, күн бүгін колледж бірге өлелер интересті әқ тәрілтелері болан студионларын үлағасы ғырар. Студионлар ас бұтыллағы түмік көрдірерінен әтті оның табырыған үле бұлбұттар. Үлі бұлалдырғыр кенілерге тоқ көмілі үрейден бұпроска беге әтек бітінада кенілер практиканы тәріттелерге баралылары. Беге әкер біте нағалығандық туғалады. Оның кейімақ олығыр жағыр олыс надалағы келерге үйретер колледж аны күйені тілік баттығар. Білінгер ғына кемегер олыққа бәе местетін болу, бұ бүгінгі колледж сұғыла сұрғам. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидение, Джокускай.